Coucou tout le monde! Zany any zegny misy koragna hely tiako atao satria tegna maro zegny anarô magnandefa message aminakà maro zegny anarô mitaregny mivolagna hoe zahay koa fa misy raha ataonay na ohatra varotro zegny na hoe misy projet zegny atao de tsisy olo misoutenir zahay indrindra olo tegna proche zahay ohatra zegny famille na hoe namagna zegny le olo tegna eritreretinao hoe andeha hagnampy anao zegny na tsy voatery ara-bola fa hoe misoutenir anao zegny magnamia courage anao hoe allo foncé io fa tafa projet anao io na hoe mba mividy zegny izy amin'ny produit alafonao service nao sy ny sisa tegna tsy magnano karaha zegny rô zegny no fitarainana matetika azoko ato de hoe malahelo zegny olo sasany satria ndraikindraiky zegny la famille tokony olo hoe mba hagnampy na sur réseaux sociaux fo zegny asa hoe mamipiby raha partage varotronazy izy de mba hoe misy j'aime hely agnatiny ao na hoe mba partage zegny le olo namany hoe tegna hoe proche izy na hoe famille nazy igny de nefa tsisy ka tsisy magnano na raiky de ny raha tiako volagnina aminarô tsotra fo niany ty maro olo miaigna agnatin'izay situation zay de zegny message hely tiako ampitegna niany ty courage fo hitanarô publication ataonarô esa hoe narô zegny mba misy projet atombokonarô fiaignanarô na hoe misy varotro zegny ataonarô amin'ny réseaux sociaux ato hitandrô zo ndrindra anarô koa ami hitandrô zegny publication jiaby ataonao io na hoe resaka varotronao zegny hitandrô zo fa tsy jirendrô donc zegny fiaignanao tohiza varotronao ataova fo izy io tsy voatery hoe j'aime-ndrô na hoe partage-ndrô zegny no ahatonga varotronao io tsy maintsy ho lafo fa fonceva fo zegny ny activité ataonao aza miamby ny validation baka amin'olo satria zegny hitako agnisan'ny blocage amin'ny fiaignan'olo sasany hoe miamby ny validation miamby ny olo zegny hoe magnano courage ataova raha io na hoe mila j'aime na hoe mila commentaire na hoe mila olo proche igny partage sy ny sisa pas besoin de zegny io tsy mila zegny aby fa miezaha fo anao miezaha fo magnano karakory fomba mandeha atakaranao objectifinao igny fa aza miambigny hoe la famille ko baka andeha soutenir za olo proche za baka andeha partage nagnano like raha ataoko ty ino mahatonga rô tsy magnano j'aime karaha volagninao zegny na hoe tsy mipartage raha varotinao na hoe misy projet zegny atombokonao irô tsy mireagira feky na hitanao le raha de tsotra fo voalohany zegny irô mieritreto hoe izy koa trandra zegny irô mipartage zegny na magnano j'aime zegny na hoe magnampy anao hely zegny agnatin'izigny de hipousser anao hatakatra objectifinao na hoe ho avy amin'ny sommet zegny anao atahorandrô raha zegny satria mbala fialomagna fo zegny fa ianao olombelogno donc tsy mireagira feky rô fa mizaha fo rô aza atao raha mampalahelo aza atao raha hoe mampiseky fona hoe zegny boka tsy magnano zegny hoe zegny matetika amin'ny projet na hoe asa na hoe varotro hely ataonao amin'ny réseau ato olo tsy faminao fekiny olo tsy proche anao fekiny no manjifa servicenao na hoe magnano partage magnampy anao sy ny sisa fa izy koa trana famille na hoe olo proche zegny anao kajo io fo fa aza isagna aloha volaniko zegny aza atao sakagna tsy andeha ampy avance anao fa au contraire tokony ataonao force zegny hoe akory ataoko ataka objectif ty un jour agny rô koa trana fa tegna takanao zegny le tanjognonao mety possible ambalagnany kokoa anao fo rô ary na tsy magnano kokoa anao rô ino majirenao zegny ino maravakenao aloha amizegny olo sana fiaignanazy donc ny atafita fiaignanao fo raha iasa aloha fa aza miasa aloha amin'ny validation ny famille na hoe olo proche na hoe camarade baka zegny tianao zegny hoe anao zegny miamby ny validation ndrô igny zegny eritreretinao hoe ho baka amin'igny no andeha atakaranao sommet non izy koa fa anao zegny nanagna force azinao nanagna hoe idée hoe ifoncer za zegny amin'ny projet araiky ataoko ty hoe na hoe anomboko varotro za zegny donc efa tegna étape maventy amin'ny fiaignana zegny donc tohiza fonceva ataova fo fa io zegny zagnahary magnampy anao takanao fo objectifinao io andraraiky agny courage tsy mila hoe malahelo sasany azaboka karaha zegny hoe azoboka rô tsy mila malahelo volaniko fa izay zavatra zay mihitsy mitariky blocage mahatonga anao tsy mataka objectifinao fa kosa anao koa managna force mivavoka volaniko anao sady magnanagna force foncenao fo io anao tafa fo takanao fo objectifinao io zegny no idée hely na hoe sujet hely andeha koragniko niany satria tegna maro loatra zegny n'olo mitaregny resaka izay situation zay aminakà de tapakevitra za hoe aleo koragniko hely volaniko le raha mba hagnamezako courage anarô zay miaigny agnatin'izay situation zay fonceva volaniko satria igny ny tegna zava-dehibe ny fanagnanao force hoe na tsisy olo misoutenir za na tsisy olo magnampy za
de fonceko fo raha ataoko ty. Ny tegna olagna ndraikindraiky, izy ndraiky izy koa mahazo namagna na hoe famille tsara anao de ok. Fa izy io zegny matetiky anao koa misy projet atao na hoe misy resaka varotra zegny ataonao, izy koa tranazy zegny rô magnampy anao, misy fagnampiana helindrô agnatin'izigny. Un jour agny rô mbala manitihy anao hoe izy koa tsy zabaka zegny tsy tafa, izy koa tsisy ady taminaka zegny tsy karaha igny. Zegny zegny le olo, izy koa kategorian'olo karaha zegny aleva honogno tsara koa ndraikindraiky izy koa misy olo tia hagnampy anao amin'ny fiainana. Na famille zegny volaniko na namagna zegny mba tsy ho olo managna izay mentalité zay. Hoe igny zegny andeha hagnitsihintsaina anao amin'ny amaray. Tegna grave karaha igny. Fa izy ndraiky misy olo tsara, misy namagna tsara, misy famille tsara. Le hoe tsy andeha hagnano karaha zegny anao zegny izy amin'ny amaray tsy andeha nitihany anao zegny, le fagnampiana hely andeha hagnampiany anao igny. Fa izy koa trandra mahazo olo hitanao zegny hoe olo possible hagnano karaha zegny, ataovanao tompony fo projet-nao. Fa izy io zegny tafa fo anao. Zegny ataova agnaty saigny, tafa fo. Fa Zagnahary magnampy anao zegny raha joroiko. De zegny jitsika hely niany ty